Tanemmirt-nwen, ad ken-ibarek Yillu merra. Iḍelli deg yiḍ, ma yella cfiɣ akken ilaq yerna mazal-iyi sruḥeɣ ara leɛqel, nemmeslay-d ɣef usentel n ṭṭrad yellan deg yigenwan. Ur zmireɣ ad uɣaleɣ ɣer wayagi, meɛna ass-agi d akemmel ara nkemmel, ad nruḥ ɣer zdat, u ad d-nemmeslay ɣef ṭṭrad yellan di lqaɛa. Yeɛni ilaq ad teẓrem belli timmad-agi ukud nettnaɣ di lqaɛa d leǧnun, d yir lerwaḥ. D ayagi iɣef ara d-nemmeslay, yerna amek i ilaq ad nṭebbeq ayagi tameddit-agi. Meɛna ttwaliɣ d akken d ayen i yi-ilaqen i nekkini awakken ad d-bduɣ s cchada i d-yeḍran yid-i. Azal n useggas-ayagi ɣer deffir, lliɣ ɣer yiwet gar yessi, yelli-agi tella tezweǧ tesɛa dderya, di Briṭanya. Ruḥeɣ iwakken ad iyi-iẓer ṭṭbib, yerna amejjay-agi i yi-iẓran mačči d menwala, lameɛna d professeur, d aswir ɛlayen di tujjya. Dɣa amejjay-agi yenna-yi-d belli sɛiɣ lkunsir di la vessie. Yerna sxedmen-iyi yiwen akken l'appareil iwumi qqaren la cystoscopie, swayes i walan daxel la vessie-inu. Yerna ɣer zdat nnan-iyi-d belli ṣṣenf-agi n lkunsir iwɛer mliḥ, axaṭer yezmer ad iɛeddi seg uḥric n lǧetta ɣer wayeḍ. Ur ugadeɣ ara, ẓriɣ belli d Illu i yetḥekmen ɣef kullec. Dɣa mi akken i lliɣ ɣer yelli, yelli-agi tella tesɛa yiwen akken n umeddakel d aqeddac, yella d imḍebber di tmezdayt tanglikanit. Yella c'est un vicaire, ur ẓriɣ ara ma teẓram d acu-t. Le vicaire d netta yakk i d aqeddac aneggaru, ɛla ḥsab n nniḍam n tmezdayt umi ssawalen tanglikanit. Init-iyi-d kan amek i s-tessawalem dagi. L'Église épiscopale, tanemmirt. Yerna aqeddac-nni iwumi d-teslam zgelli-na d mmi-s n yiwen n umeksa épiscopal. Yerna d aqeddac i ḥemmleɣ aṭas, aṭas nekki. Daymi, mi lliɣ deg uxxam n yelli, isawel-aɣ-d uqeddac-agi f aydeg i d-mmeslayeɣ i yellan d anglikani, d win meẓẓiyen mliḥ di leɛmer. Yenna-yi-d: "Bɣiɣ ad n-aseɣ ad ẓẓalleɣ fell-ak." Yenna-d: "Tqebleḍ?" Nniɣ-as: "Ih, merḥba yis-k." Yella d win yettsetḥin ciṭuḥ, dɣa yeqqim-d si tama-nni nniḍen. Mmeslayeɣ yid-s, nniɣ-as: "Bɣiɣ ad teẓreḍ belli nekk ur ttṛaǧuɣ ara d akken ma akken kan ara teẓẓalleḍ fell-i, din din ad ḥluɣ yerna s lekmal si lehlak n lkunsir. Meɛna iyya ẓẓall fell-i." Iqerreb-d, lliɣ qqimeɣ ɣef ukersi, ibedd-d d tama-inu, dɣa isers-d afus-is ɣef tayet-iw, dɣa yeẓẓul fell-i. Dɣa ḥulfaɣ amzun akken d imcac i yettnaɣen daxel n yedmaren-iw, yerna nekkini werǧin i d-ɛaceɣ amennuɣ-agi iǧehden, yerna daxel-inu. Dɣa imiren kan ssufɣeɣ-d yiwen akken n ṣṣut iǧehden d asmezher, mačči kan d leɛyaḍ, meɛna d asmezher. Dɣa di lweqt-nni kan rriɣ-d s lexbar belli ttwaserrḥeɣ si yir ṛṛuḥ n lkunsir. Dɣa 6 n wagguren mbeɛd, yerna ayagi d ayen ẓriɣ, ulac yakk ula d later n lkunsir di tfekka-inu merra. Ihi bɣiɣ ad awen-fkeɣ afud, d akken ifaz mi ara tettwaserrḥem si yir lerwaḥ. Ihi ur ilaq ara ad tsetḥim. Ur ttagad ara. Qbel kan ayen i k-d-ihegga Yillu. Tura bɣiɣ ad d-nwali amedya n leqdic n Yasuɛ deg wayen yeɛnan asentel-agi, mexṣuṣen yellan d aserreḥ si yir lerwaḥ. Bɣiɣ ad d-nɣer si Marqus ixef amezwaru, i d-yettweṣṣifen tazwara n leqdic n Yasuɛ. Ad nebdu si tseddart 21. Marqus 1:21. Ruḥen ɣer Kafernaḥum. Mi d-yeḥḍer wass n usteɛfu, Yasuɛ yekcem ɣer ufakan dɣa yesselmad. Ikemmel, tɛeǧben deg uselmed-is, axaṭer mi ara yesselmad yesɛa lhiba, mačči am lɛulama n ccariɛa. Yuɣ lḥal yella dinna di lǧameɛ-nsen yiwen n urgaz i yesɛan ṛṛuḥ ameɛfun. Yerna bɣiɣ ad d-jebdeɣ lwelha-nwen u ad awen-d-iniɣ belli argaz-agi yezmer lḥal yella d win yettruḥun ɣer ufakan, am netta am wudayen nniḍen, i waṭas aṭas n yiseggasen. Ikemmel yenna-d, dɣa netta, yerna mačči d amdan-agi i d-yeqsed, meɛna d ṛṛuḥ-nni, yettɛeggiḍ, yeqqar: "D acu yellan, d acu yellan gar-aɣ yid-k a Yasuɛ Anaṣari? Tusiḍ-d ad ɣ-tesnegreḍ? Ẓriɣ d anwa-k, d imqeddes n Yillu." D D ayen yessewhamen imi din din ṛṛuḥ-nni yellan deg umdan-nni, din din yeɛqel d anwa-t Yasuɛ. Ṭṭfen inelmaden 12 n wagguren i wakken ad ẓren ayen yeẓra yakan uṛuḥani. Ihi nettemɛamal akked timmad yesɛan tamusni iɛeddan i ugama. Yasuɛ yeggul deg-s, yenna-yas: "Susem", s teɣriqit lmeɛna-ines err takmamt. "Ffeɣ seg-s." Yasuɛ ur yelli ara yettmeslay i umdan-nni, lameɛna i ṛṛuḥ-nni yellan deg umdan-nni. Ayagi yesɛa mliḥ azal. Ihi di teswiɛin-agi mačči d yimdanen ukud nettemɛamal, meɛna akked yir lerwaḥ yellan deg yimdanen, ama deg-neɣ nekni, neɣ deg wiyaḍ. Ṛṛuḥ-nni ameɛfun ihucc-it mliḥ, dɣa yeffeɣ deg-s s leɛyaḍ. Yenna-d netta yeffeɣ seg-s. Ihi snat n timmad i yellan. Netta ṛṛuḥ-nni yeffeɣ seg-s, yeɛna argaz-nni. Ihi dagi akteṛ n snat n timmad i yellan, yella wergaz-agi, tella timmad-nni tis snat i yellan deg wergaz-nni, yeɛni ṛṛuḥ-nni ameɛfun. Yasuɛ yemɛamal d wergaz-nni, yemɛamal d ṛṛuḥ-nni yellan deg-s. Yasuɛ ur yessetḥa ara. Teẓram, aṭas n tmezdayin i yettsetḥin s wayagi, yerna ula d les églises pentecôtistes. Teẓram d acu xeddmen? Ad ssufɣen argaz-nni, ad t-awin ɣer texxamt. Dɣa ceggɛen aqeddac ad yethella deg-s. Yerna ayen i d-qqareɣ akkagi, walaɣ-t iḍerru-d. Meɛna mačči d argaz-nni i ilaq ad nessufeɣ si tmezdayt, lameɛna d ṛṛuḥ i ilaq ad nessufeɣ seg urgaz, u ad neǧǧ argaz-nni ad iqqim di tmezdayt. Ikemmel yenna-d di tseddart 27, lɣaci merra xelɛen, qqaren gar-asen: "D acu-t wayagi? D aselmed ajdid. Yeččur d lhiba, yettamer ula i lerwaḥ imeɛfan, dɣa ttaɣen-as awal." Seg imiren, isem-is yuɣ-d yakk leǧwahi i d-izzin i Ǧalil. Bɣiɣ ad jebdeɣ lwelha-nwen belli, di tazwara, Yasuɛ ur yettwassen ara am Mmi-s n Yillu neɣ am Lmasiḥ. Meɛna, ayen i d-ijebden lɣaci ɣur-s d akken yesɛa tazmert yettemɛamal d yir lerwaḥ, yerna ayagi yewwi i wakken isem-is ad yettwassen merra di temnaḍt-nni. Sakin ad nɣer kra ɣer zdat, di tseddarin 32 almi d 34. Tameddit, mi yeɣli yiṭij, wwin-as-d widak ihelken akked wid yesɛan leǧnun. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tisuqilin i d-yennan yettwamelken s yir lerwaḥ ur ṣeḥḥant ara. Yernu i teɛǧib ara tsuqilt n NIV, ɣas akken d tanglizit tatrart i sxedmen, meɛna uɣalen ɣer imeslayen-agi n ddiyana iqdimen, imlek-it yir ṛṛuḥ. Teẓram ayɣer ur yi-teɛǧib ara? Axaṭer awal-agi n wemlak, lmeɛna-s yuɣal d ayla-s. Ma yemlek-ik uṛuḥani, lmeɛna-s kečč d ayla-s. Nekk ur ttamneɣ ara belli amasiḥi n tidet i d-iɛawden talalit yezmer ad yili d ayla n cciṭan. Ur yumineɣ ara belli amasiḥi n tidet i d-iɛawden talalit ad t-yemlek uṛuḥani. Meɛna awal yettwasxedmen s teɣriqit i isehlen yerna ilaqen ad d-ittwaṭerǧem, diabolisé. Yerna ttamneɣ belli imasiḥiyen i d-iɛawden talalit s tidet, yezmer mazal-iten diabolisés. Ayagi lmeɛna-s d akken llan yeḥricen di timmad-nsen, anda mačči d Ṛṛuḥ Iqedsen i yesleṭnen s lekmal. Yella ṛṛuḥ, ilaq ad temɛamaleḍ yid-s. D ayagi i yexdem Yasuɛ. Wwin-as-d widak ihelken akked wid yesɛan leǧnun. Ger tamawt, imdanen-agi ur d-usin ara i wakken ad ttwaserrḥen, lameɛna i wakken ad ḥlun. Lameɛna i wakken ṭṭfen-d ḥellu, aṭas gar-asen tewwi-d ad ttwaserrḥen. Ikemmel yenna-d yesseḥla aṭas n imuḍan i ihelken yal ṣṣenf n lehlak, yessuffeɣ aṭas n leǧnun. Ur iɛemmed ara i leǧnun-nni ad d-neṭqen axaṭer ẓran d anwa-t. Twalam, yir lerwaḥ merra ẓran d anwa-t Yasuɛ. Yenna-d yessufeɣ aṭas n leǧnun. Acḥal gar-awen i yessufɣen aṭas n leǧnun? Ur bɣiɣ ara ad d-trefdem ifassen-nwen, bɣiɣ kan ad d-steqsiɣ. Ɛni s tidet nettidir ɛla ḥsab n wamek i yedder Yasuɛ? Ɛni s tidet nekni s imasiḥiyen nettabaɛ amedya-nni i d-yeǧǧa Yasuɛ? Ad d-tinim, imdanen-agi mačči d imasiḥiyen. D tidet, llan d udayen. Yerna iban d akken imdanen-agi ttɛicin ɛla ḥsab n ccariɛa n Musa, yerna ad d-iniɣ d akken imdanen-agi llan ttidiren tudert taḥeqqit akteṛ n waṭas n yimdanen i yellan di tmurt n Marikan ass-agi. Lɛiqab n win ara yeznun gar-asen d lmut. Lukan ad nṭebbeq lɛiqab-agi ɣef yimdanen n Marikan ass-agi, ad mmten yiwen ɣef ṛebɛa n Imarikaniyen. Iṣeḥḥa wayagi, d ṣṣeḥ ayen d-nniɣ? Ihi ur qqar ara belli imdanen-agi mačči d wid yettidiren s tḥeqqit. Aṭas ara d-yinin d ṣṣeḥ, aṭas i ilaqen ad ttwaserrḥen, lameɛna imdanen am wigi atnad di leḥbas, neɣ atnid di sbiṭarat n iderwicen, ayagi mačči d tidet. Di tidet, yir lerwaḥ zemren ad afen iman-nsen deg waṭas n tmezdayin. Tura ad nkemmel di Marqus ixef amezwaru, taseddart 39. Iruḥ yettbecciṛ di leǧwameɛ, di Ǧalil merra, yessufuɣ leǧnun, yexdem snat leḥwayeǧ, ibecceṛ, yessufeɣ leǧnun, ur ibecceṛ ara kan, ibecceṛ yerna yemɛamal d iɣeblan n yemdanen. Yerna am akken ula d nekkini iwwi-d Yillu ɣer leqdic-agi, xerṣum sin neɣ tlata iseggasen, lliɣ ttezziɣ-d di Marikan xeddmeɣ ayagi swaswa. Lliɣ ttbecciṛeɣ, yerna ssufuɣeɣ leǧnun. Lliɣ ur setḥaɣ ara, axaṭer ur s-rniɣ kra i Yasuɛ. Ayen yakk ifazen d akken ad xedmeɣ ayen ixdem netta. Ihi bɣiɣ-ken ad tfehmem belli ayagi yella d aḥric yennekmalen si leqdic n Yasuɛ, yerna ilaq ad yili d aḥric yennekmalen n leqdic n tmezdayt. Mačči d lḥaǧa yessewhamen neɣ yeṭṭurfan, lameɛna nxeddem kan ayen yexdem Yasuɛ, yerna akken i t-yexdem netta. Yaw tura ad d-nwalit i kra n lweqt di Linǧil n Luqa 13, 31, 32. Di teswiɛt-nni dɣa, qerrben ɣur-s kra n Ifarisiyen, nnan-as: "Ruḥ syagi, Hiṛudus yebɣa ad k-ineɣ." Yenna-yasen, yeɛni Yasuɛ: "Ruḥet init-as i ubaṛaɣ-ina, yeɛni i Hiṛudus." Yettban-d dagi Yasuɛ am akken ur yettqadar ara. "Ruḥet init-as i ubaṛaɣ-ina, aql-i ssufuɣeɣ leǧnun, sseḥlayeɣ imuḍan, ass-a azekka, ass wis tlata ad kfuɣ." S imeslayen nniḍen, Yasuɛ yebɣa ad d-yini: "S ṭṭul n leqdic-inu merra di lqaɛa, ad xedmeɣ sin lecɣal, ad ssufɣeɣ leǧnun, u ad sseḥluɣ imuḍan." Akkagi i yebda, akkagi i ikemmel, akkagi i yekfa. D wagi i d amedya n leqdic n Yasuɛ di lqaɛa. Nekk s yiman-iw bɣiɣ ad xedmeɣ nnig wayagi. Ma yella ssawḍeɣ ad xedmeɣ xerṣum ciṭuḥ n wayen i yexdem, ad ttwaqenɛeɣ. Tura, tella lmeɛna d tameqqrant di leqdic-agi mexṣuṣen n usufeɣ n yir lerwaḥ. Mi ara teɣreḍ Lɛehd Aqdim, ad d-tafeḍ belli ḥseb merra lmuɛǧizat i yettwaxedmen di Lɛehd Ajdid, ttwaxedment di Lɛehd Aqdim, ḥyan-d lmeytin, sseḥlan imuḍan, cceččen aṭas lɣaci, meɛna tella lḥaǧa werǧin i tt-xedmen. Werǧin i ssufɣen leǧnun. Ur tezmireḍ ad d-tafeḍ amedya n wayagi di Lɛehd Aqdim s lekmal-is. Yerna di Matta ixef 12, taṣeddart 28, Yasuɛ yenna-d: "Meɛna ma s Ṛṛuḥ, meɛna ma s Ṛṛuḥ n Yillu i ssufuɣeɣ leǧnun, ihi tagelda n Yillu tusa-d ɣur-wen." Ihi asufeɣ i yessufuɣ leǧnun tella d licara mexṣuṣen belli tagelda n Yillu tusa-d. Asufeɣ-agi n lerwaḥ tella d lmuɛǧiza ur nettwaxdem ara ɛla ḥsab n wayen neẓra di Lɛehd Aqdim, d licara mexṣuṣen i d-ittbegginen belli tagelda n Yillu tusa-d. Yerna d tidet asufeɣ n yir lerwaḥ d ṭṭrad gar snat n tgeldiwin, tagelda n Yillu d tgelda n Cciṭan. Yerna Yasuɛ ibeggen-d belli d tagelda n Yillu i yewwin tarennawt mi akken i yessufuɣ yir lerwaḥ. Tura, yyaw ad d-nɣer lewṣayat-nni i yefka Yasuɛ i yinelmaden-ines. Di Matta ixef wis 10, 7 akked 8. Ur nezmir ara ad nuɣal ɣer ttfaṣil n uḥric-agi, ur nesɛi ara lweqt, lameɛna yenna-d: "Deg ubrid ttberriḥet, qqaret: Tagelda n yigenwan tqerreb-d. Sseḥlut imuḍan, sseḥyut-d lmeytin, ṣeffit iberṣiyen, ssufɣet leǧnun. Yettwanefk-awen-d baṭel, fket baṭel." Yenna-yasen Yasuɛ: "Xedmet rebɛa leḥwayeǧ. Sseḥlut imuḍan, sseḥyut-d lmeytin, ṣeffit iberṣiyen, ssufɣet leǧnun." D wagi i d aḥric si leqdic-nsen, anda ma ruḥen. Tzemrem ad d-tinim: "A gma Prince, ɛni twalaḍ lmeytin ḥyan-d?" Ad wen-d-iniɣ: "Ih, walaɣ." Deg usamar n Tefriqt, mi akken lliɣ d anemhal n uɣerbaz i d-yettheggin iselmaden, sin seg inelmaden-inu i yemmuten uɣalen-d si gar lmeytin. Yerna di sin yid-sen fkan-d cchada yessewhamen d acu i yeḍran i ṛṛuḥ-nsen, mi akken i yeffeɣ si lǧetta-nsen d wamek i d-yuɣal ɣer lǧetta-nsen. Nniɣ-d ayagi axaṭer aṭas i yettmeslayen qqaren ulac ḥeggu gar lmeytin, ihi nekkni awen-d-yella. Mačči merra lmeytin ad d-ḥyun, lameɛna ḥeggun-d lmeytin i yellan di lebɣi n Yillu d akken ad d-ḥyun. Yelha, yyaw ad d-nwalit lewṣayat-agi tikkelt nniḍen. Tiseddarin 7, 8. Deg ubrid ttberriḥet, qqaret: "Tagelda n yigenwan tqerreb-d." Ur d-tewwi ara kan fell-aneɣ ad nbeccer, lameɛna ilaq ad d-nbeggen belli ayen akken i nettbeccir yeṣḥa. Yasuɛ yenna-yasen: "Sseḥlut imuḍan, Ṣfit iberṣiyen, seḥyut-d lmeytin, sufɣet leǧnun, rebɛa leḥwayeǧ, yiwet gar-asent d asufeɣ n leǧnun. Sakin, di Linǧil n Marqus ixef wis 16, deg uḥric aneggaru n Linǧil-agi, Yasuɛ yefka-d lewṣayat-ines tineggura mbeɛd mi d-yeḥya si gar lmeytin, i wid merra ara yeffɣen i wakken ad beccren Linǧil. Marqus 16, ad d-nebdu si tseddart 15. Yenna-yasen: "Ruḥet ɣer ddunit merra, beccret Linǧil i txelqit merra. Win yumnen yerna yettwaɣḍes, yettwasellek. Ma d win ur numin ara, yettwaḥkem fell-as." Atentan limarat ara irafqen neɣ ara yeddun d wid yumnen. S yisem-iw ad ssufuɣen leǧnun, ad hedṛen tutlayin tijdidin. Ad neḥbes kan da. Acḥal deg-wen i yeslan s tutlayin tijdidin? Akken ma nella, d asentel yettwassnen mliḥ, meɛna acḥal i yeslan s usufeɣ n yir lerwaḥ? Acḥal i iwalan ayagi? Yelha. Tanemmirt i Yillu, d tamezdayt mexṣuṣen. Bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ belli limara yakk tamezwarut iɛeddan i ugama, mačči d tutlayin tijdidin, d asufeɣ n leǧnun. Teẓram, yella lexṣaṣ d ameqqran gar wayen i nettamen d wayen nettṭebbiq. Nxeddem kra n leḥwayeǧ, nettaǧǧa tiyaḍ. Lameɛna, akka i ɣ-d-yenna akka Yasuɛ, i ilaq ad tent-nexdem. Yyaw ad d-nwalit amek i yuɣen awal di tallit n leqdic n Yasuɛ di lqaɛa. Di Luqa 10, tiseddarin 17 alammi d 20, iceggeɛ 70 neɣ 72 i wakken ad s-d-heggin abrid zdat-s. 70-nni uɣalen-d, ččuren d lferḥ, nnan-as: "A Sidi, ula d leǧnun uɣalen ddaw iḍarren-nneɣ s yisem-ik." D tagi i d lḥaǧa i sen-iɛeǧben aṭas, axaṭer tagi d lḥaǧa tajdiṭ. Ḥellu mačči d ajdid, lmuɛǧizat nniḍen mačči d tijdidin, lameɛna seɛɛu n udabu s yisem n Yasuɛ ɣef leǧnun, ayagi d lḥaǧa issefraḥen. Yasuɛ yenna-yasen: "Fkiɣ-awen tazmert ad telḥum ɣef izerman akked tɣirdmiwin, ad tmeḥqem tazmert n weɛdaw. Ulac d acu, ulac d acu ara ken-iḍurren." Bɣiɣ ad tekkiɣ ɣef wayagi, axaṭer gar-aneɣ d kra n lweqt ad nɛeddi ɣer uṭebbeq. Yenna-yasen Yasuɛ: "Ulac d acu ara ken-iḍurren, ihi ur ilaq ara nagad." Axaṭer Cciṭan ur yesɛi ara tazmert, myal amasiḥi n tidet issen izerfan-ines. Sakin, yiwen seg imedyaten yesɛan azal ad t-naf di Lecɣal ixef wis 8. Acḥal i yeẓran belli yiwen umdan kan i yellan di Lɛehd Ajdid s lekmal-is i yettwasemman abcir? Tɛelmem? Teẓram d anwa? D Filibus, swaswa, d netta kan iɣef i d-yettwanna belli netta d abcir. Yerna leqdic-ines yettwawṣef-d di Lecɣal n Yimceggɛen ixef 8. Daymi nezmer ad d-nini belli leqdic n Filibus d amedya n leqdic n ubcir. Lecɣal 8:5. Filibus iṣubb ɣer yiwet n temdint n Samarya, dɣa ibeccer-asen Lmasiḥ. Ferḥeɣ imi abeccer-ines ur yewɛir ara. Ibeccer Lmasiḥ. Tabrat n ubcir d ayen isehlen maḍi. Di Samarya ibeccer Lmasiḥ, mi d-yemlal akuci-nni deg ubrid ar Ɣezza ibeccer Yasuɛ. D tagi i d tabrat i yettbeccir ubcir, Lmasiḥ, Yasuɛ. Lɣaci akken ma llan rran ddehn-nsen ɣer lehdur n Filibus, mi slan yerna walan limarat i ixeddem. Filibus yella ur yesɛi ara imɛiwnen, ulac deffir-s tamezdayt i s-ittaken iṣurdiyen, ur yesɛi ara la scène, ur yesɛi ara tarbaɛt n ccnawi. Leḥwayeǧ-agi akk lhant, lameɛna mačči d nutenti i d ṣṣeḥ. D acu akk i yesɛan azal? D abeccer n tebrat n Linǧil ad d-ḍefrent limarat. Dɣa d ayagi ara d-yawin lɣaci. Daymi, ur d-tewwi ara ad teswiɣeḍ idrimen i wakken ad txedmeḍ la scène neɣ tarbaɛt n ccnawi. Sɛiɣ yiwen n umeddakel-iw d ilemẓi yerna d abcir deg usamar n Tefriqt. Yenna-d: "A gma Prince, ajmaɛ n waṭas n lɣaci mačči d ugur di Tefriqt." Yenna-d: "Ad ruḥeɣ ɣer taddart, ad steqsiɣ acḥal imuḍan i yellan dinna. Ad ten-id-awin, ad ẓalleɣ fell-asen, ad ḥlun." Yenna-d: "Ur xeddmeɣ acemma nniḍen nnig wayagi." D wagi i d abcir ɛla ḥsab n Lɛehd Ajdid. Ur kkateɣ ara deg wid ixeddmen akken nniḍen, meɛna ttwaliɣ ttawilat nniḍen weɛren, yerna ɣlayit. Akka? Yelha, ad nkemmel. Filibus iṣubb ɣer yiwet n temdint n Samarya, dɣa ibeccer-asen Lmasiḥ. Ikemmel yenna-d, lɣaci akken ma llan, rran ddehn-nsen ɣer lehdur n Filibus, mi slan yerna walan limarat i ixeddem. D acu ihi i d-ijebden lɣaci? S yiwen wawal, d limarat, swaswa. Limarat mačči d zzayed, mačči d timerna i d-rnant, lameɛna d aḥric i ilaqen ad yili di leqdic n ubcir. Bɣiɣ ad tekkiɣ fell-as u ad as-d-ɛawdeɣ, yella kan yiwen n umdan i yettwasemman abcir di Lɛehd Ajdid merra, d Filibus. Ma mačči d netta i d amedya, ulac amedya nniḍen. D acu n ṣṣenf n limarat i d-yeḍran? Axaṭer aṭas i ṭṭfen lerwaḥ imeɛfan tteffɣen seg-sen s leɛyaḍ d ameqqran, ur iṣeḥḥa ara yettwamelken, lameɛna diabolisé. Aṭas n iɛibanen akked iquḍaren i iḥellun, yella-d yiwen n lferḥ d ameqqran di temdint-nni. Ihi, d wagi i d leqdic n ubcir. D akken ad tbecreḍ Lmasiḥ amsellek, ad tbecreḍ Yasuɛ, abeccer-inek ad t-id-tebɛent limarat iɛeddan i ugama, ḥellu n imuḍan, asufeɣ n leǧnun, dɣa ad k-d-zzin lɣaci. Yerna ayagi daymen ineǧǧeḥ. Tzemreḍ ad d-tafeḍ lemxaṣma, lameɛna ayagi yettekka di leḥsab. Meɛna bɣiɣ-ken ad tegrem tamawt belli ur ugaden ara ad truḥ ssumɛa-nsen, yerna ur setḥan ara deg nnejmuyaɛ merra i xeddmen. Kkreɣ-d di tmezgida tanglikanit, yerna nekkini aṭas n leḥwayeǧ i ttqadareɣ di tmezdayt-agi, meɛna ilaq ɣef tfednin ara tleḥḥuḍ di tmezdayt. Ilaq ad teqqimeḍ s leɛqel, u ilaq ad thafḍeḍ taɣect-ik. Ula d yiwen daxel ur ixeddem ayen ur wulfen ara, yal lḥaǧa daxel s leɛqel, yerna tqeɛɛed. Yerna merra imdanen i d-yettasen s les costumes-nsen n lɛali n wass n lḥedd, ttɛawaden-d i yimeslayen yelhan daxel n tektabt, yerna taktabt-nsen n tẓallit teččur d imeslayen ifazen. Lliɣ meẓẓiyeɣ, mi ara ten-ttmuquleɣ, u ad smeḥsiseɣ i wayen d-qqaren, mi ara d-ffɣen si tmezdayt, qqareɣ i yiman-iw, ɛni d ṣṣeḥ umnen s wayen i d-nnan? Yerna ur d-ufiɣ ara tiririt. Cfiɣ ttxemmimeɣ d yiman-iw, qqareɣ-as, ma yella tameṭṭut-ihina, lukan ad as-yeɣli uḥram-is, ad azzleɣ deffir-s, ad s-t-id-refdeɣ, nettat ad tefreḥ aṭas imi tt-id-yuɣal uḥram-ines akteṛ n imeslayen merra i d-tenna di terbaɛt n ccnawi. Daymi i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli yella lɛezz, yella lɛezz. Yerna yella lɛezz n ddiyana, s umata, yettɣummu yir lerwaḥ. Lliɣ deg unejmuɛ, yerna ayagi yesseḥzen-iyi aṭas. Lliɣ deg unejmuɛ deg yiwet n tebcirt tamarikanit yettwassnen mliḥ, lukan ad d-iniɣ isem-is tessnem-tt merra. Yerna deg yiwet akken n tallit, tella d tameddakelt-inu. Yiwen seg gar inejmuɛen-is, yiwet n tmeṭṭut, tebda tettbeggin-d s wudem ibanen mliḥ lecɣal n leǧnun. Teẓram acu xedmen? Ruḥen-d sin n yergazen, ṭṭfen-tt deg ifassen-is, ssufɣen-tt ɣer berra. D ayagi i xedmen. D tawaɣit. Tella tuḥwaǧ mliḥ leqdic ara yexdem ubcir. Lameɛna tabcirt-nni tella tugad ad tessexṣer ssumɛa-ines. Tugad ad ttruḥun ara yimdanen s anejmuɛ-ines, teɣleḍ mliḥ. Di tidet ad d-asen wakter n lɣaci. Nekk ttqadareɣ-tt, attan ɣer Ssid tura. Lameɛna nekkini daymen ttmaktayeɣ-d yerna ggummaɣ ad ttuɣ tameṭṭut-nni iqeḍɛen layas, yessuturen lemɛawna, ur tezmir ara ad teṭṭef iman-is. Meɛna ssufɣen-tt, d ayagi i s-xedmen, ssufɣen-tt ar berra. Mi mɛamaleɣ d lǧen yellan deg yiwet n tmeṭṭut di tmezdayt, tusa-d di taggara yiwet n tmeṭṭut ɣur-i, tenna-d: "A gma Prince, teẓriḍ d acu ara s-xedmen di lqawya n tmezdayin? Ad d-inin weltma-tneɣ-agi tuḥwaǧ lemɛawna, ad tt-yawi ḥedd iqeddacen ɣer berra." Mačči d tagi i d tifrat i d-fkant Tira Iqedsen. Tuḥwaǧ lemɛawna, meɛna mačči berra. Tura, bɣiɣ ad awen-d-fkeɣ yiwen n uwṣaf d amecṭuḥ ɛla ḥsab n wamek i fehmeɣ d anwa-ten leǧnun-agi. Tamusni-inu tesɛa tilisa, lameɛna ad awen-d-fkeɣ merra ayen i ssneɣ nekki. Ttwaliɣ belli nezmer kan ad ten-id-newṣef u ad d-nini d timmad mebla tafekka. Leǧnun sɛan timmad n ṣṣeḥ. Sɛan timmad yerna wa yemxalaf ɣef wayeḍ, wa ur yettcabi ɣer wa. Cfiɣ yiwet n tikkelt lliɣ ttemɛamaleɣ d yiwen n urgaz, d tameṭṭut-is i d-yusan ɣur-i, tenna-d: "A gma-tneɣ Prince, argaz-iw yuḥwaǧ aserreḥ. Yerna lɣelṭa-inu, Ẓẓulleɣ fell-as ɛla ḥsab n wayen i d-tessuter tmeṭṭut-is, twalam? Werǧin i ɛawdeɣ xedmeɣ ayagi. Ma yuḥwaǧ aserreḥ, ilaq d netta ara yi-d-yinin belli yuḥwaǧ. Makken i bdiɣ ttẓallaɣ fell-as, dɣa yebda yekkat. Tejbed-iyi-d tmeṭṭut-is ɣer ṭṭerf, tenna-yi-d: "Deg uxxam, yekkat-iyi-d ula s ikersiwen." Nniɣ-as: "Ayen ihi ur yi-d-tenniḍ ara ayagi uqbel ad nebdu?" Dɣa imiren kan, leǧnun-nni mmeslayen deg urgaz-nni, yiwen deg-sen yenna-d: "Nekk neǧseɣ." Meɛna imi ur bɣiɣ ara ad ḥeccmeɣ argaz-nni zdat n tmeṭṭut-is, axaṭer aṭas n leḥwayeǧ i ineǧsen i yezmer ad yili ixdem-itent urgaz-nni. Dɣa nniɣ-as: "Keččini a ṛṛuḥ n ixemmimen ineǧsen, ffeɣ seg-s." Yenna-d: "Mačči d wagi d isem-iw." Nniɣ-as: "Ffeɣ akken yebɣu yili." Yenna-d: "Mačči d wagi d isem-iw." Ur tezmireḍ ara ad tfehmeḍ s sshala kan belli yal yiwen deg-sen weḥd-s. Yebɣa ad as-ssiwleɣ s yisem-is n tidet. Akken yebɣu yili, mbeɛd ayagi yuɣal yeffeɣ, lameɛna di taggara yenna-d: "Wagi mačči d isem-iw." Bɣiɣ kan ad tekkiɣ belli nekni la nettemɛamal akked timmad yesɛan ṣṣifat mexṣuṣen yemxallafen. Nniɣ-d yakan snat leḥwayeǧ, bɣiɣ ad sent-id-ɛiwdeɣ. Lḥaǧa tamezwarut, isem-nsen mačči Cciṭan. Awal-agi Cciṭan yekka-d deg wawal n teɣriqit Diabolos, lmeɛna-s win yettcetkin, yerna d wagi i d isem n Cciṭan s yiman-is. Lameɛna ayen iɣef i d-nettmeslay nekni d daimonions, leǧnun, yerna nutni mačči d ccwaṭen. Nutni d ṣṣenf nniḍen n imexluqen yemxalafen. Ansi i d-kkan? Teẓram? Ttwaliɣ belli ula d yiwen deg-neɣ ur yesɛi ara tiririt inekmalen. Ɛla ḥsab-inu, asefhem yakk iqerben ad yili iṣeḥḥa, nutni d lerwaḥ mebla tafekka, i yellan uqbel Adem, i inegren s lɛiqab n Yillu, gar laṣel n ddunit ixef amezwaru taṣeddart tamezwarut akked tis snat. Ferḥeɣ imi d-ufiɣ belli ameksa-nwen am nekki i yettxemmim. Akka i tella, yelha, tanemmirt. Tefkiḍ-iyi afud. Yezmer lḥal ur nesɛi ara lḥeqq, lameɛna nekki ar wayagi kan i ssawḍeɣ. Lameɛna lḥaǧa yakk mexṣuṣen i sɛan leǧnun-agi d akken nutni ttnadin yakk s wayen i sɛan d akken ad zedɣen tafekka. Ur ttweqnaɛen ara alamma ufan-d iman-nsen daxel n tfekka. Nutni amer ttafen ad zedɣen tafekka n umdan, n wergaz neɣ n tmeṭṭut, meɛna deg ubdil ad qqimen mebla tafekka, ad qeblen axir ad kecmen deg yilfan. Ma tecfam, argaz-nni n Gadara, lǧenn-nni yenna-yas: "Ceggeɛ ɣer yilfan-ina." Ur nebɣi ara ad nili mebla tafekka. Lameɛna ayen iɣef ur d-rrin ara s lexbar d akken mi ara kecmen deg yilfan-nni, ilfan ad mmten, dɣa ad qqimen mebla tafekka daɣen. Meɛna ayen i bɣiɣ ad wen-t-id-sfehmeɣ d akken nettemɛamal akk d timmad ur yesɛin ara tafekka, lameɛna ttnadin s tezmert-nsen merra ad ilin di tfekka, axaṭer am wakken i ttwaliɣ s ttawil kan n tfekka i zemren ad xedmen ccehwat-nsen n diri. Ma yella di lemtel d ṛṛuḥ n ssekran ad yeḥwiǧ taɣect n umdan swayes ara isew, ma yella d ṛṛuḥ n nnǧasa n tuzuft, ilaq ad yesɛu igmanen n tuzuft swayes ara yexdem ayagi. Daɣen ma yella d ṛṛuḥ n lkeṛh i yella, di liḥala-agi ad yeḥwiǧ iḥulfan n umdan ad ten-issexdem. S imeslayen nniḍen, nekni zzin-aɣ-id waṭas n imexluqen ur d-nettban ara, d timmad mebla tafekka, i yettnadin s wayen akk i zemren i wakken ad ilin di tfekka. Yerna ttnaɣen i wakken ur tteffɣen ara maḍi si tfekka. Tura, ttwaliɣ ilaq-iyi ad d-iniɣ s lemɣawla amek i kecmeɣ di leqdic-agi. Mačči d nekki i iruḥen s lebɣi-w ar leqdic-agi. D aggay i yi-wwin. Di tazwara, makken i uɣaleɣ d ameksa, deg yiwet akken n tmezdayt tamecṭuḥt maḍi i yellan deg usamar n temdint n Londres, deg iseggasen n 1950, lliɣ sɛiɣ ugur yettkemmilen, lliɣ zgiɣ ttnaɣeɣ akked la dépression. Ẓriɣ ula d yiwen deg-wen ur yennuɣ d la dépression. Ṣebret-iyi, nekki nnuɣeɣ. Yerna ayagi qrib yerwi leqdic-inu. Axaṭer daymen lliɣ ttxemmimeɣ ad xesreɣ, ur ttenǧaḥeɣ ara, ur zmireɣ i wacemma. Nnuɣeɣ, nnuɣeɣ, lameɛna ur d-ufiɣ ara tifrat. Meɛna ttwawellheɣ ɣer yiwen n uḥric di Icɛaya, ixef 61. Ttḥemmideɣ Illu imi tira iqedsen zgant yid-i. Daymen qqareɣ tira iqedsen, yerna umneɣ belli d nutenti i yesɛan adabu fell-i. Ayagi iḥureb fell-i, yerna iḥureb fell-i ɣef waṭas n yiɣeblan d waṭas n teswiɛin. D aḥric yettwassnen mliḥ i d-yeɣra Yasuɛ deg ufakan di Naṣarit. Icɛaya ixef 61. Ṛṛuḥ n Umeɣlal Illu atan fell-i, axaṭer Ameɣlal idhen-iyi i wakken ad beccreɣ lexbar n lxir i yimeɣban, iceggeɛ-iyi i wakken ad jebreɣ ulawen yeddegdgen, ad berrḥeɣ i yimerhan tilelli, i yimeḥbas tuffɣa, i wakken ad berrḥeɣ s useggas n nneɛma n Yillu akked wass n ttaṛ n Yillu-nneɣ, i wakken ad ṣebbreɣ imeḥzan merra, i wakken ad sen-fkeɣ i yimeḥzan n Ṣiyun taɛṣabt deg umkan n yiɣiɣden, zzit n lferḥ deg umkan n leḥzen, abernus n leḥmadi deg umkan n ṛṛuḥ iduben. Mi lliɣ qqareɣ-d aḥric-agi, Illu ibeggen-iyi-d d wagi d ugur-inek, d yir ṛṛuḥ iduben, d ṛṛuḥ n leḥzen, d ṛṛuḥ ur nefṛiḥ ara. Ǧǧet-iyi a wen-d-iniɣ, lemḥarba d abernus n leḥmadi. Mi ara telseḍ abernus n leḥmadi, ṛṛuḥ-agi ur yettizmir ara ad k-yekcem. Nekkini lliɣ kkreɣ-d, ur keččmeɣ ara di ttfaṣil tura, lameɛna s waṭas n ttawilat mekkneɣ tudert-iw i leǧnun. Ugur-iw d ṛṛuḥ iduben. Sakin, Ameɣlal yewwi-yi ɣer yiwen uḥric di Yuwil, ixef 3, taṣeddart tis 5, imiren kra n win ara inedhen s yisem n Umeɣlal ad imneɛ. Dɣa mi akken i lliɣ weḥd-i yerna qeḍɛeɣ layas, nedheɣ s yisem n Umeɣlal. Nniɣ-as: "Ay Ameɣlal, serreḥ-iyi si ṛṛuḥ-agi iduben." Dɣa ḥulfaɣ teḍher-d lḥaǧa daxel-iw deg idmaren-iw. Dɣa ssufɣeɣ-d yiwen n ṣṣenf n imeṭṭawen akked unazaɛ. Dɣa ḥulfaɣ i lḥaǧa am usigna yeṭṭulmen yekksen fell-i. Dɣa rriɣ-d s lexbar belli ttwaserrḥeɣ si ṛṛuḥ iduben, si ṛṛuḥ n taẓayt, d ṛṛuḥ n leḥzen. Lameɛna ayagi ur yewwi ara din din ad bduɣ leqdic-inu gar lɣaci. Meɛna yeḍra-d wayagi mbeɛd mi lliɣ di Seattle, Washington, mi lliɣ d ameksa n yiwet tmezdayt d tamecṭuḥt, yerna lliɣ qeddceɣ d waṭas n iqeddacen n Linǧil yennekmalen. Dɣa yiwen wass, yiwen n umeksa n tmezdayt Batist isawel-iyi-d, yenna-d: "A gma Prince, tella yiwet n tmeṭṭut di tmezdayt-inu i yuḥwaǧen aserreḥ." Ur wulfeɣ ara imeksawen di tmezdayt n les Baptistes qqaren-d akkagi. Lameɛna yenna-d lḥaǧa mbeɛd i yessewhamen akteṛ, yenna-d: "Yebgen-iyi-d Yillu belli kečč d tmeṭṭut-ik ad tilim d ttawil swayes ara tettwaserreḥ." Nekk mačči d win yettaǧǧan lehdur n yemdanen ad iyi-sselḥun. Daymi imiren suliɣ taẓallit s igenni. Sutreɣ lebɣi-s, dɣa yenna-yi-d: "Ayagi sɣur-i i d-yekka." Dɣa nniɣ-as: "Aha." Dɣa nemyefka ttiɛad ad d-yawi tameṭṭut-nni i wakken ad neẓẓal fell-as. Dɣa nextar d akken ad nemlil ass n ssebt ṣṣbeḥ, yerna di lweqt-nni lliɣ d ameddakel n urgaz d tmeṭṭut presbytériens, akken kan i ttwaɣeḍsen di sin di Ṛṛuḥ Iqedsen. Dɣa am akken i nella nettraǧu tameṭṭut-nni ad d-taweḍ. Mi d-yewweḍ urgaz akked tmeṭṭut-nni, nenna-yasen: "Tzemrem ad teqqimem ɣas ur neẓri d acu ara yeḍrun, meɛna yezmer ad twehmem." Ihi, mi nerǧa kra n lweqt, ataya yewweḍ-d umeksa-nni, yewwi-d tameṭṭut-nni yuḥwaǧen ad tettwaserreḥ. Tella di leɛmer-is azal n 35 n yiseggasen. Tella d tameṭṭut n wexxam, tettban-d am lxalat nniḍen. Nekkini muqleɣ-tt mliḥ, lameɛna ur walaɣ ara lḥaǧa yessewhamen deg-s. Taɣect-is ur tbeddel ara maḍi, ulac times deg wallen-is, ulac acemma. Nettat tettban-d tgerrez. Meɛna, ameksa-nni yella yettwaqenneɛ. Yeqqim umeksa-nni, dɣa yenna-yi-d tettwaserreḥ yakan si ṛṛuḥ n ddexxan, yerna walaɣ belli ayagi d tidet. Meɛna yenna-d llan wiyaḍ. Yekker ibedd d tama n tmeṭṭut-nni, yebda yettɛeggiḍ ɣef lerwaḥ-nni. Mbeɛd ar zdat lemdeɣ-d lḥaǧa, mačči s leɛyaḍ ara tesɛuḍ tazmert. Leǧnun ur ɛuẓẓgen ara. Ula d lerwaḥ n tiɛuẓẓegt ur ɛuẓẓgen ara. Ur tuḥwaǧeḍ ara ad tɛeggḍeḍ, d tazmert-ik i tettḍeggireḍ. Meɛna netta, ibedd yettɛeggiḍ ɣef lǧenn-nni, yeqqar-as: "Umreɣ-k ad teffɣeḍ", lameɛna ulac d acu i d-yeḍran. Dɣa yenna-yas: "S yisem n Yasuɛ umreɣ-ak-d ad teffɣeḍ." Dɣa udem n tmeṭṭut-nni ibeddel. Udem-is yuɣal d wayeḍ maḍi, ibeddel. Yeɛreḍ umeksa-nni i waṭas n lweqt, meɛna ulac d acu d-yeḍran. Dɣa yekker yuɣal ar deffir, dɣa nniɣ-as zemreɣ ad xedmeɣ ayen yexdem. Beddeɣ zdat n tmeṭṭut-nni, sɛiɣ tamusni merra i ilaqen. Nniɣ-as: "Tura a ṛṛuḥ yellan di tmeṭṭut-agi, i kečč imi nettmeslayeɣ, mačči tmeṭṭut-agi. Amek isem-ik?" Dɣa ur d-yerri ara. Dɣa nniɣ-as: "Umreɣ-k s yisem n Yasuɛ, ad d-terreḍ. Amek isem-ik?" Neqqim akken kra n lweqt, mbeɛd yuɣal yerra-d, lameɛna uqbel ad aɣ-d-yerr tiririt, tbeddel. Tesdukkel akkagi ifassen-is, texdem-in ar taɣect-is, tebda texneq iman-is. S tamarit i d-nemneɛ. Dɣa, imir-nni, ṛṛuḥ-nni yerra-d, yenna-d: "Isem-iw Lkeṛh." Mi d-yenna Lkeṛh, din din, udem n tmeṭṭut-nni ibeddel s lekmal, yerna d lkeṛh s timmad-is i d-ibanen, werǧin i walaɣ di tudert-iw allen yecban tidak. Dɣa nniɣ-as: "A lǧenn n lkeṛh, ffeɣ seg-s." Dɣa yiwet akken n taɣect n wergaz tazurant terra-yi-d: "Ur tteffɣeɣ ara. Wagi d axxam-iw, lliɣ deg-s 35 iseggasen, ihi ur tteffɣeɣ ara." Dɣa nudaɣ s lmux-iw di Tira Iqedsen, ayagi iṣeḥḥa imi d Yasuɛ i d-yennan mi ara yeffeɣ ṛṛuḥ seg yiwen ad iṛuḥ ɣer imukan yexlan ad inadi asteɛfu, dɣa syin ad uɣaleɣ s axxam s ansi d-ffɣeɣ, daymi ayen i d-yenna ṛṛuḥ-agi yella di Tira. Dɣa, qubleɣ-t s yisem n Yasuɛ akked wayen yellan di Tira Iqedsen. Dɣa imiren, yeffeɣ s usmezher ɣezzifen iǧehden. Mi akken i yetteffeɣ, tameṭṭut-nni teɣli ɣer zdat, testeɛfa, yerna lḥerṣ-nni yellan deg-i yenqes, dɣa ẓriɣ yeffeɣ. Meɛna lǧenn-nni yenna-d, uqbel ad yeffeɣ: "Ɣas ad ffɣeɣ, ayetma ad qqimen yerna ad tt-nɣen." Dɣa ɛelmeɣ mačči yiwen kan i yellan. Daymi, nkemmel amennuɣ d lerwaḥ-nni d-yeqqimen azal n 2 neɣ 3 swayeɛ, yerna azal n sebɛa neɣ tmanya n lerwaḥ i yeffɣen seg-s. Yiwen gar wid i yi-yeswehmen d lmuɣiḍa n yiman. Seg yimiren i bdiɣ fehmeɣ ayɣer lɣaci xeddmen aṭas n wadduden yerna ur ilaq ara ad ten-xedmen. Yerna ṛṛuḥ aneggaru i yeffɣen seg-s d win n lmut. I tikkelt nniḍen nudaɣ, ayagi yella di Tira ɣas akken lmut d lǧetta i yeɛna, yerna mmektaɣ-d, deg Uweḥḥi ixef 6, yiwen umnay yerkeb-d aɛudiw isem-is lmut. Tezmer lmut ad tili d timmad. Mi akken i yeffeɣ ṛṛuḥ-nni n lmut, tameṭṭut-nni teḍleq s uzagur-is ɣer lqaɛa, teɛwej s lekmal, udem-is yuɣal d awraɣ amzun kfan-as idammen, aglim-is yuɣal d asemmaḍ. Teẓram? Lukan ad d-tasem imir ad tt-twalim, ad d-tinim mebla ccek amdan-agi yellan di lqaɛa yemmut. Teḍleq di lqaɛa i wazal n 10 dqayeq, terfed ifassen-is d asawen, tebda tettmeslay s tutlayin. Yiwet si gar leḥwayeǧ i d-nnan leǧnun-nni, mi akken i sen-nniɣ amek i tekcem ar tmeṭṭut-agi, steqsaɣ ṛṛuḥ-nni n lmut. Nniɣ-as melmi tkecmeḍ ar tmeṭṭut-agi, 3 iseggasen d uzgen, mi akken qrib temmut mi tella tettupiri. Dɣa jemɛeɣ ayagi. Tameṭṭut-nni tuɣal tettwaɛqal belli tettwaserreḥ. Ibeddel wudem-is s lekmal. Tedda d umeksa-nni imiren ruḥen. Di tlemmast n ssmana, tessawel-aɣ-id, i nekk d Lidya, tenna-d ttwaliɣ ttɛaraḍen ad d-uɣalen. Aset-d ad iyi-tɛawnem. Nruḥ ɣur-s, s axxam, nemmeslay yid-s, dɣa ufiɣ-d belli ayagi d tugdi deg wakken i tugad ad d-uɣalen, dɣa s wayagi teldi-yasen tawwurt. Tameṭṭut-agi tesɛa yelli-s leɛmer-is azal n 6 n yiseggasen, d tin yettsetḥin, d tarqaqt, tettban-d belli mačči d tin iferḥen. Yerna anda mi ara nelḥu ad teddu yid-neɣ. Di yal tikkelt ara tt-muqleɣ, tettekkes allen-is fell-i, ur tebɣi ara ad yi-d-muqel ɣer wallen. Dɣa nniɣ-as i yemma-s: "Teẓriḍ? Ula d yelli-m tesɛa uguren-agi i tesɛiḍ swaswa." Tenna-d ad tẓalleḍ fell-as, nniɣ-as mebla ccek. Dɣa nemyefka ttuɛud ad nemlil ssebt-nni d-itteddun. Yerna ula akked teqcict-agi nexdem swaswa am wakken i nexdem akked yemma-s. Ḥseb merra leǧnun-nni yellan di yemma-s ffɣen-d daɣen di yelli-s-nni, mačči merra. Yella win n lkeṛh akked win n lmut. Mi yeffeɣ ṛṛuḥ n lmut di teqcict-nni, teɣli s uzagur, teḍleq di lqaɛa, tettban-d amzun akken temmut. Kemmleɣ steqsayeɣ fell-asent i wazal n 2 iseggasen, ttbanent-d qqiment di tlelli. Tella teqcict-nni ur tgemma ara akken ilaq, tuɣal tettimɣur yerna tṣeḥḥa akken ilaq. Sakin, mbeɛd ayagi, ciṭuḥ ciṭuḥ, Illu yessekcem-iyi di leqdic-agi n userreḥ gar waṭas n lɣaci. Yerna sseddaɣ leqdic yecban wagi deg waṭas n tmura, di la Russie, di Lkazakistan, la Turquie, la Nouvelle-Zélande, di l'Australie, ma drus di 12 n tmura. Ufiɣ-d tzemreḍ ad txedmeḍ ayagi gar waṭas n lɣaci. Ur d-qqareɣ ara belli d ttawil-agi i ilaqen, lameɛna ticki akken i ilaq, ilaq ad nexdem ayagi. Yerna aṭas n lɣaci i slemdeɣ, ɛawneɣ-ten ad d-afen uguren-nsen, mleɣ-asen-d amek ara ttwaserrḥen, yerna ẓẓulleɣ fell-asen i wakken ad ttwaserrḥen, yerna wejdeɣ ad xedmeɣ ayagi dagi. Ma yella ad ilin kra deg-wen i yeḥwaǧen aserreḥ.